Makatumi. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ka tala ki tuʻa, ʻikai, ʻai pē ke tonu e Palēmia. Naʻa faifai ka maama ʻo faka ʻo se kotoa tautolu. He ko e ʻaho ia ko ia. Ko e tuʻu pē ko ē e palasi ko eni, pea mo hono ngaahi ʻū tuʻutuʻuni, ke tau muimui kotokotoa ki ai. ʻOku ʻikai ko e tuʻutuʻuni fakamālohi, ka ko e tuʻutuʻuni fakataha ko e Kalisitiane, ʻo hangē ko ia naʻe foaki pou ono. Ko ʻeku kole fakamolemole atu, ʻe Kolofoʻou, ke lahi pē koe. Ko ake pē ʻa Fasi-mo-e-Afi, koeʻuhi he ko Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungi. Pea kei Fasi-mo-e-Afi ai pē ʻa Tungi, ʻo aʻu ki he mole ʻa hono kakai. Kae kei maʻuiʻui pē ʻa Fasi-mo-e-Afi, ʻo Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungi. Ko e hā ʻa e kiʻi meʻa ʻoku maʻu ke fai ʻaki e poupou? Fakamolemoleʻi ange ʻa kimautolu. ʻOku mau laveʻi pē ʻa homau vaivai. Ko e ngaahi ʻū fatongia kotokotoa ʻa Fasi-mo-e-Afi ʻi Tonga ʻEiki, ko mautolu ia ʻoku mau hako. Sai pē ʻAositelēlia, sai pē mo ʻAmelika, mo lalahi pē ka mo kuʻu mai pē ka mautolu fānau iiki. ʻE ʻi ai pē ʻa e ʻaho ia Fasi-mo-e-Afi. ʻOku mau lolotonga lotu pē mo fakaʻamu ia. Pea mahino pē ia ki he pataloni ʻo Fasi-mo-e-Afi. Taʻahine ko Sālote Pilolevu. Ko hono kakai ʻa kimautolu. Ka ko homau ʻEiki ia. ʻĒmeni. Ko ia pē, ʻa e fakahoha ʻoku fai, ʻa e fakaʻatā ange muʻa ʻa e kiʻi finemotuʻa tuʻa ko ē, ke ne fakahoko atu ʻa e kiʻi tālunga fakatuʻa ko ē. ʻOfa atu, ʻOtua, mālō. Mālō ʻaupito ʻaupito. Kotoa e fonga. Mālō atu kau huelo, kau mai, kau tangata ʻi fonua ʻo Fasi-mo-e-Afi. Fai tau taʻunga. Fakafiefia. Māfana. Mālie. Mālie. Ia. Mālie. Mālie Fasi-mo-e-Afi. Kapau ke fakaafeʻi e Taʻahine Pilinisesi pea tau ʻai ʻa e ʻaho ni ke sai. Mālie. Mo ne lau ai. Ko e hanga ʻo lau. Mo ne lau ai tangataʻi fonua Fasi. Puke mai hoosi naʻa kai he kumala. Ko e ʻaho ni, ʻoku fakafiefia.